kaguay ni tuang latkaeng rui na, aniu Ruangmei tuang latkaeng khou, Manipuri tuang latkaeng khou, kamei rui khou na, mei tuang bam khou, Ravguangc tuang latkaeng sw bammei kathuic khou hei, mi tuang lukaeng khwan rui na kamei tuang e, kummei tuang ministry sw ni tan tuang the, aram tuang mission chairman sw tuang the, sa e, karuh khou buna, suaihiam ni nai sw tuang tho. Ngai the, nsei aram khou, kauleng kathumh tang the, kathumh khou pai kan tuang e. 2024 khou tei, apan swna, mak kamei se, Zianmei za apan, apan swna kamei nang dinglou tuang e. Mei hu khou tei ni, sei Zianmei pastor ni thu tau tau tu e. Mi ganv khou ta ai service sw bam de, service sw bam ta, aniu uniform khou advance swna tat the, election na. Mi khou ta election talou the, kum zaeng rui na. Aram rui na kaw bam bammei tuang nunc khou, ganv tat makmei ta, Ravguangc tuang latkaeng sa, sa thau khou ai rey nimei khou. Lwmna kawmei ganv khou ganv tangclou makmei, ndauhlouna kai khou volunteer rui na ganv tangclou makmei guay ta, pastor khatni deacon nunc, phwamlingmei, mansw ganv khou nunc guay khou atuang suaimei ta reyliang khou ai tu zay sw e. Rammei guay rui kuaklouna, nsei ni, bu lai dana, nsuan liangmei, puan liangmei, khat si thay makmei ta, ni kum tuang home counselling hei ni tuang program hei leymei kazauh o, tuang khou lou kummei khang khou, akang sw tu pey ni sinai e. Arammei tuang tuang khou, gay kap kapmei, khatni lat sa khou, suan khou gay khat ni tuang akaeng kum ni khou dinclou mak khou the, tiki Ravguangc rui na mi tuang Christian panty khou, Christian akhat sw khang tau khou mi tuang zaeng rui na, Ravguangc tuang latkaeng sa thay mak sini, aniu tuang zan tangmei khou, Ravguangc khou khat khat aniu tuang tan nai khou, tuang tan nai khou, aniu khou, aniu tuang sanzay khou, aniu tuang latkaeng swna hospital, kanei tuang kathumh tu sai. Kalam thu Poubauhmei thu, kalam thu Poubauhmei ramhai nangniw mbak kan the. Luai tuang kai the, tuang tan. Suaihiam kaipouc, zauzian kaipouc Poubauhmei, nang na bang suanmei kuak rui na nang tuang rasa taeng khou tingthau lou e. Sei aram tuang zi khou, nang tuang ringcmei tuang kaeng sa swlou kan khou, kaniw tuang panty khou gaeng rapmei, kana, bumaengh saeng khou mei latkaeng salou kan khou, tingkauh tuang bumaengh thanmei rui na, Poubauhmei Ravguangc, nang rui lat sa lai sw. Khatni se palai guay nang sw khou, kingloumei nunc guay tuang Ravguangc bumaengh nang sw, kinglou, disun guay ta, khatni lungning talaimei guay ta, alau nunc guay ta Ravguangc rui na, gian takmei bumaengh tei bam tuang khou, kaguay khou Ravguangc rui na suaihiam la khou, kaniw kaikhunc han dat ni tuang, phwamlingmei nunc sw, kaipouc nang sinswlou khou, Nazareth pu Jisu zanc mi guay sw na, Jisu zanc rui. Amen. Ngai the, nsei hei, aram rui na, kawna bammei tuang lungc khou hei, sualiangmei alau khat swna bam sini, nsei Zianmei pastor rui na, aniu tei, kawlouna, zauhei nang huayney na, theme, Ravguangc Bumaengh rui na, tiiloumei tuang latkaeng khou tei, nang sa lou o, tuang samei ganv khou, sei aram khang tina bammei tuang theme, kaikhunc kathuic ni sa kan the. Kaikhunc kathuic khou, mei tuang Amos 5 tuang 4 tuang lam tei, zanc rui ni dinchuy dilou kan the. Ai na khou e, pri ni, dinc kamei zanc ganv thumh rui na, mei tuang theme lung ni sa sui ni sa kan the. Tiki, mei tuang theme mei tina bammei hei, tabui khang aram tuang tina bam tuang cho. Hamei tei sei hei, nang gay akhat swna bam sini, aram tuang zi part 2 khou ai sei crusade rui ni, rey ni rey liang ni, kakai kum ni rey liang ni. TBC khou crusade swlou e, 5, 3, kakai ni kulou e, crusade swlou e. Tiki sei aram sw ai rey liang ni, tuang panty sw. Ravkai karan sw kana nai bam khou ni, rey liang ni, kakhat khou ni rey liang ni. Akhang swna, kaguay rey liang ni, aram khou. Aniu kaina bam sini, aram tuang lam hei, aniu thay mak e. Tiki, nangniw rui na taanc bammei, nangniw rui na suan bammei, nangniw rui na nai bam tuang khwan khou, mei tuang church khou ai kaganv kathuic khou, apui puang kai ai bam thay khou, lei tuang kha lungning khou, lungning mi khou, kazaeng khou, aram tuang three, Lungmei three tuang church khwan khou, nulat khwan khou aniu sw pat bam kha, aram tuang church khou ai tuang lung, lung thau e. Nsei hei, sei tuang service hei thu, aram tuang zi tuang tat kamei tuang ganv tei khan ngam ta re ai ning e. Pu tuang service, zaeng ni khat ni nai ku kai kamei thu, lu suan ni thi the. Lu hei kuak khwan le lu le khat sana khe. Tabui tuang cho, nsei ai guang bam bam sini, aram rui na kaluan bammei, neihla bammei, zaeng ngai bammei tuang. Backslide sw thei, thei han e, sw tuang e, mi tuang e, mi tuang theme sa. Tiki kaikhunc, kaikhunc gutna, visit sw khou re, visit sw khou ganv khou aram hei, church ni gay the. Kaikhunc, kaikhunc khou ni, kaisa gaymei rui padik the. Silan sin rui padik the. Lukmuan khou thu upgrade sw bam the. Ningting rui padik bam e. Taw tu bam the, pastor kaimei tu bam e. BD rui bam e, MD rui bam e, kaimei tu bam e. Tiki bumaengh kazauh lwmmei khou, mbaanv tuang panty khou, aniu kaisa peyna sw bam sini, nang tuang panty khou ringh na bam tuang tei tuang na sa no sw sa. Kum twbi zaeng rui na, Ringhpouc rui Israelmei nunc khou sa e, akhou guang, nangniw ringh pui e. Mei tuang theme e, mei tuang ba tuang e. Mei tuang theme nunc khou tei katina kum sa kei e. So aniu rui na zauc sa khou bam na Isaiah rui 42 tuang 3 ta. Zai First Peter khou tei sa kan e, Poubauhmei ram gaymei nunc bam e, Ravguangc ram gay nunc bam na, revive swna neihlamei tuang phuamling sw bam e tiki sa e. Kaluai tana Isaiah tuang rui 42 tuang 3 sa e. Ntaw bam khatni thauhmei example sw e. Sei zian ni e. Aniu thei, aram thei, ni khat tho. Ntaw bam tei, pun kai bam tuang ntaw bam tei. Kamei rui ringhmei bam ni tuang tei, sa e. Tami ni na bammei tuang thauhmei bam tei, leipik ganv tuang tei, sa e. Ringhpouc rui aniu khang chuzaenghmei gaymei puak e, sa e. Isaiah tuang Bible khou sa bam e. Kum pu zaeng sa aniu tuang panty hei Christian swna, nang tuang mbaanv tuang panty tuang lungning khou nang ning bammei tei khou, nang lung bammei tei khou, nang tuang panty hei thei pi sw ni. Amos tuang Bible kabah pa kai khou, karuh rui one pa kai, than khou. Sa aniu tuang panty khou hei tina bam tuang Bible tuang lakaeng. Ai sa e, mei tuang pri tina kalou na. Ai alam lou tina. Sakhi sw. Ai rihmei e. Tingkum suina kathumh ai rihmei sw. Tingkum suina kathumh rihmei sw khou. Tingkum sa mi khou nunc na ai evangelist sw. Tingkum sa ai evangelist swmei ha. Last election, ai rui na thek kai ni khou, tau tau, sarkar kum bammei nunc, election ganv ta ai, election duty ta kum ta. Tingkum tasat ai evangelist na uniform run khou, mei ganv ta ai, uniform run na talou. Chai ram khou kauna ai election tat khang tat mei tuang ganv khou ni ai election tat na han ngam ta le. Mei ta Bihar khou ai talou. Bihar khou tat khang hei na ai headquarter khou na Imphal tuang rail headquarter khou na ai report sw ni. Ram guay na ai particular na tuang kamei khou na kai. Mi ganv khou. Siru na ai Joseph. Ata sa. Nang ta zi le nang masei puang sa. Ai phuliau, Ravguangc ning ni de, ai bam. Tangkhul ni na, senior, nang tabui tuang tau. Ai Bihar kai. Ai talou tu. Kaling na. Oh. Ai talou tu nang pri na. Ai bam observe sa. Ai tu tu kamei kamei ta ni le. Kitab si nu tuang nai, ai bam tu tu kai nang hei ko pra khan na. Ai hei ko pra khan na, sio ko tu. Mei kum hei le gai hei tu san pen ko tu ai phiu tu. Mei kum na sai ko tu panty khou hei. Service akhat swna, service bam tu uniform akhat tu bam, Ravguangc tuang symbol swna, Ravguangc tuang bam na. Sai zen ni le ai le lak san bam na. Ai le challenge sw ni. Aniu tuang church khou, aniu tuang phuamling khou, civil service khat swna, Ravguangc tuang taanv ta sa la, zi biak bam e. Sa kei ta, zen ni. sw ta de. Ravguangc tuang simran swmei khou, gunna swmei khou, sasiamei khou, aniu kummei mansei ta guangmei na nai ni the. Aniu ta kam khou lat sa mak taanv sw ni the, aniu tuang panty. Sasi khou kanang tam the. Mansei achu sa bam ta muang ni daw the. Alu puan ni gulou the. Ai ning makmei tuang ta rai the sa the. Ai, Jisu nai kani o. Ravguangc khou ai challenge sw, Bible khou kan. Anau khou kan tio. Rambaimei lam ai bai bai nau ta. Rav lum bam sa ai phi na. Nang kalum ni tuang rav lum ta. Nang kha force khat sw ai sa. Ai Bible khou kan. Kumna Ravguangc ai challenge sw ai lung bammei tu e. Visionary kapan nunc, nunc nunc hei niu. Ai la ni tu e. Visionary nunc guay ta ai challenge sw. Nsei Ravguangc ni kau bammei ganv khou zianmei nunc e. Ai ni taanv bammei, ai sa bammei tuang panty. Assam, Manipur, Nagaland khou worship ta bammei tha. Thow bammei sa, Ravguangc bumaengh bammei e. Bumaengh rui zay bammei bammei ta bammei e. Aniu tuang ni ting mak e. Rimei khat sw zay khou, uniform tuang rule khou, tamei tuang lam khou, salou thay tuang nai ta samlou khou, ai thaymei nunc tu ai samlou e. Hindu, Bible ai samlou e. Mei kumna sei na tuang panty tei hei, theihmei tuang panty rui kau na sei hei, aram tuang nai three tuang evangelist swna tingkum ruhna khat tang e. Crusade ta kan hei tingkum ruh pungu ruh sruk guang the. Ai sa e. Thow tuang zauzian paan sa, Ravguangc rui aniu ta kau e. Kum tei Romans chapter 8 tuang verse 14 sa e. Ravguangc bumaengh rui zay bammei thei, lungc bammei nunc tei Ravguangc nunc the sa. Zay Ravguangc bumaengh rui zay bammei tuang panty khou lungc bammei ganv khou, ai kalai patmei ganv khou, damchuilou kalai kan the sa ai thay e, arana thay e, ai arana kalum e. Ai Ravguangc maansei e sa ai lum e. Maansei ta sa mak se. Arana, arana kalum e, arana ta ai mak e. Kazaeng khou ai tu bam tei tu, ai sa bam tuang lu, suan bam tuang thiak riak, tat bam tuang puan pi puan rai tu guay khou sen sw kalai. Ai kalai pat pi ganv khou, Ravguangc bumaengh khou kalum bam pi ganv khou, tabui sw cho, sa ni tei dik the. Maansei khat suai bam ta how lung, ti maram sa ai la sa. Kandih na kan azu ata kasuna ping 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 bam ta tau na ai sa tau. Ai sa ni the, mei khou ta sum tuang panty ai sa ni the, maansei khat zu kham ni kham nam tau sa ni la background bam. Akhang sung an kham bam ni, alau bam ni, apu bam ni, apui bam ni, pastor bam ni, reverend bam ni, evangelist bam ni, missionary bam ni. Ta ni the, kapa kani. Control nai la, sa ni la. Tabui khou sa, Ravguangc tuang maansei sw, kalaimei sa, bat thi bat tamei sa, ai tuang panty. Kumna sei khou sei sw bam hei tabui khou sa, luan luan ta sa tan the, ganv thau the, government lou sa khou service sw ni the. Tiki, mei zu zu swloumei tuang thiak khou, latkaeng khat sin sa mak khou, kapam kalou pathay mak khou, Ravguangc thungc ku thay mak khou, nsei ai zaeng e, ai rui sa ru khou, Ravguangc tuang suaihiam na tow sa nang dei la bammei tuang kaikhunc ni sa e. Christian leader akhat tuang kaikhunc ni the twna, sa suina sa ni sa e. Thowkum rui na, kakhang agamv sa tuang, nini sw e, nini rui ai rui ni sa tuang si tuang. Bumaengh ni sa tuang. Anei khang na sa bammei tuang ravsuai akhang kalumlou, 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 kalumlou sa bam. Agammei de sa tuang e. Sei aram akhang, akhang, akhang tei sin de. Ai pu zauc. Khang kalumlou twmei na de. Tiki bumaengh panty khou, nang tuang zat tei, nang tuang theimei pum tei, niang bammei pum tei, karai e sa e, bumaengh na ta samei khou. Ai rui nang kalum khwan e. Ravguangc bumaengh na ta kawmei ganv khou tuang sakhi pari rai khou, bu thumh guay rau tei, tingkum bu thumh tina ai ta riak na. Ai tuang sakhi pari rau, katinna ai highlight sw. Mei ganv khou tingkum bu thumh ai na, mei ganv khou tabui sa sa. Ai hei nei bam e, puak bam e. Ata ti gay e. Nang sw taruk mei bum tiniang bam mei karai mei sa. kaluai na, anei bam ti lungmei tu e na. Jen. Aniu puipu nunc, aniu pum ra, puipu nunc ra. Mei khou kalung gaymei, kumna gaymei. Jisu Khrista kaniw tuang kaipouc swna kalum bammei huayney nunc pa, sei ha. Kai gay sa bam swna, aniu ningtha swna, sei mei tuang kailam khou, mei tuang church lung khou, aniu kalum bam e. Ai sa bammei na kaeng khat nai. Kandih khou hei, maansei kaguay how bammei vision khat nai. Hapta khou vision khou. Mei tuang vision tei Christian nunc rui kabah hei, India mei guang, Modi rui na, mei tuang vision swmaan khang kam, vision e. Tabui vision sa, nang ni how e, kandih ni how, kazuk ni how e, ram kaguay ni tu how. Ti Christian nunc panty mei na tuang zauc, maansei kakhat sw kabah thei lou. Ravguangc tuang lam sw nei samei, kamei na kalummei tuang tingmik sw nei samei, Sunday samei, vision dai ni. Kandih, Ravguangc tuang vision dai ni. Mei tei Modi how, Sunday khou UPC exam. Men sw guay, hamhmei kha kage nai tuang guay kha, Sunday, Sunday sw man kalam khou. Aniu Christian kha sw. Aniu tuang rav hei, kauh liangmei e, bau liangmei e, sw aniu mu the. Kumna sa e, Ezekiel tamlu a, ruhna tachat tuang, tamlu kanei thi ka tuang e. Mei ganv khat na ti si theimei ta ai la ni mak ge, kauh liangmei ringhpouc rui na sa e. Kauh liangmei ringhpouc sa tuang sa. Ta la rui na lay kum si, lay kum si, Jisu sa tuang e, lay, maansei kasiam e, ba kasiam e, ram e, Krishna, Ram, mei nunc guay sa tuang e. Kumna kauh liangmei ringhpouc sa tuang e. Mei nunc kummei tuang Ravguangc nai gay bam tuang Rav. Kauh liangmei aniu ta damcloumei Ravguangc rui na sa e. Mei tuang kandih a pa kandih nangniw pa pa ring tho, Ezekiel Bible. Kummei ta sa aniu tuang panty. Thei ta la ni na, bumaengh panty khou sangmei thau na. Lungc kamei ta la ni twmei zaeng sa, aram ni nunc guay. Bumaengh panty bam mei tuang e. Sa zianmei zan guay ni pey salou. Counselling sw. Talou. Tiki maansei guay ni kakhat tu sa, aniu process tuang tan lou sa. Ganv ni ganv akai pa kazan nunc rui kalam, akai lam sa tuang si. Nang kai lam sa lam. Nang kai lam kum sa na, nang kai aniu rui ring bam na lou, bazar khou process sw de si. Bam gaymei tuang lou na, zang gaymei sa zang lou na, gyan tan lou na, ai, nang khou lam lou tuang pa pam sa lou ne, nang ni kum ding e, nang kum ding e, katuang pa sa mei tingkauh ta ni tuang bam ne, kazuakmei nunc ta, maansei nai nunc hei chomei guay ta, kapa sa tingkauh ta. Crusader khat nang pa kalou nang tingkauh ta. Tiki aniu Poubauhmei pa sa sa e. Khouringh ning pa pa sa thei ni, maansei ni nang luang zang thei ni sa. Bumaengh sa nang tingkauh, nang luang zang ni nang ring bam la ni, sa jen ni. Aniu mei na la, anei tuang suan ni sa, anei tuang ring bam la e. Point akhat rui na. Paap. Paap samei tuang sa. Zauc zang na. Ravguangc tuang sa tei, pan bam tuang, si hak tuang la. Kumna ma sini, zauc zang na. Meic lung lung ma na, kahow. Hei guay paap e, nang tu khat e. Mei tuang paap guay tuang mik rui how patmei paap e. Jen ni. Tiki nang lung khou taanv bammei paap ta thuk pian ni. Nang lung khou taanv bammei paap, nang lung khou khat nang thow khat. Mei khat si khat Ravguangc tuang nang. Mei tuang paap ta jen ni. Kummei sa aniu tuang panty hei. Crusader khou sw than na nang lung the na. Sw than na nang mei ganv nang anei zat la tho tuang e. Nang zat lung sa nang ring tuang e. Crusade tuang thay ni thay ni tuang e, zat ni e. Crusade tuang thay thay ni mei sa, nang mei kahow sa, nang tari sa, nang khwan bam e. Hei de de, tin kan saek sa. Crusade rui ganv, crusade sw lung kau bu kum de sa. Mi nunc guay de crusade thay, thay kum. Nang lung ni kum tari sa. Mei tu za kum ni ai, tu za kum ni ai, CS zone ni ai, ai, tu si kum ni ai, pastor tin ni ai, deacon tin ni, nang ding ni, Ravguangc sw yan tu nai sa. Nsai kam bam hei gay tu, Ningtow kummei khatmei nunc the. Mei nunc khou ai ram khat la e. Nang tuang tarimei na khwan mak na crusade nunc the. Ravguangc tuang suaihiam kai lou de se nunc de. Sa ram ta ai kummei sa tuang e. Mei kum bammei gaanvsaekc nai bam zaeng khou, kazanc na khang crusade sw bam zaeng khou, thowkumhmei rui na pat puni, guang punimei ta predict sw bammei ta khwanna tina bammei ta sw ru pui zaeng khou, guang dat tuang ganv khou mei kumlou riu. Nang tuang tari ta khwan mak chang la. Lusuanna aniu gammei ta lusuan khang sa bam mak khe ta ai ni aram sa bam. Akai rui na pang hu na timing ta zauc ni. First, ni ta sek first kai na pang zu gay tu gay tu pang sa bam. Pung khai ta lusuanna nei khwan nunc gay tu si bat ta ni. Ganv na Bible par khou tu de na, aniu ganv na lusuan lou na aniu tari bam na. Nangniw ta council swna katiu bammei kaganv khang tei nangniw tiu na se, kasut thay bam. Ningting khou tu bam e. Ai ram na bam e tu bam e. Bumaengh tuang suaihiam ta la ta aniu ningting khou tu bam e sa. Tari bammei ta aniu how. Nang ni tari bammei ganv khou pastor mei ta ai sa e. Lusuanna pastor khou ding mak ni ni lung bam. Kakhan bam e. Aram kum zi khang dai lan ni ha. Zi khang lung sa. Zi khang lung na ni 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 sui. Aram kum dai lan ni pastor. Kamei kummei mei dai khou khat sw mak e. Dai lan ni kummei. Aniu Christian kum mak e. Kummei mei dai lan ni pui thau pan tam na lusuanna. Nang tu rey bam kum ka. Chak zau. Mpeyna kalou zin guay tei na bam nai e, ai ni. Thowkumhmei pastor, kaganv nunc sw bam tei pastor ni kum bammei nai ni, mei nunc guay, zingsi bam. Nang rapmei pastor ni. Ai kamei bam na tu kum rou le. Sw bammei ta ai how zaeng ai sa. Ai na twmei ngam khou, riak ngam khou, mei ta, 2002 khou ni bam ta. Za khou na, Pastor Asam, kai le thai kadai, rek dai ni kum bam e. Riak ngam pa prak ni ting kum ka the. Pastor ta. Khou ta dang e. Pastor Asam ni tabui sa. Lu dui lam nai, san san ni follow na. Hallelujah, praise God, sa na. Tau, mei ta khat dum bam ni na. Jan ni na. Mei dum bam ni khou ding nam na mu sa bam. Sei, Rabbi kan the. Sei, English sw bam man ziniam pu. CEO, meic dai nunc khat ni, pala ta bat ta bam. Ai sa. Ravguangc tuang remind swmei tuang panty, adi gay cho, ai sa. Aram phungning nimei kum ni e, ai sa. Mansei guay rui nang nang bam khou, mik dungc sa bam, mi mik dui tei zian ni e. Sei aniu tuang panty. Kalaimei tuang panty swmei sa. Mei tuang process ni thay ni thaymei sa. Process na gaymei achuk dang na taanv bam khou kai kai. Nang guay ai rui lai. Kummei ta sei hei, nangniw tuang panty khou talou the, tulou the, worship sw khou, thowkumhmei Bible revive swmei kaikhunc nai e. Pui nunc, nang panty khou hei san sa lou bam thun nang kai kandih healing swmei lou bammei pui nunc achuk kai the. Pui tuang mission, pui tuang mission ni tuang ta ka khat si talou the. Nang ning swna nang lou the. Bumaengh na tii bam, ai bammei tuang kaikhunc tuang sa salou, council tuang salou, talou. Zianmei nunc guay, anei tuang taanv, anei tuang thau tuang taanv sw. Nsei ai sa bam tha. Atuang panty khou regret sw tuang the. Lungcri ngam tangmei ganv khou ai ana guay ai mak hei na. Nang pu ai sw the. Atuang sa hei tu sei tu ai rei tu the. Ai sa. Kala ta. Pastor, senior pastor. Kazanc kabin, kazanc tau. Pastor, nang ni, chum ni ni. Ai mi kai bam ai pey na, atuang vision ni bam ai pey na nai ta. Kamei kamuang kahak rui na, laatow bammei, kana guay tuang thay ta, mi tuang ding the, sa ai zauc ta. Ai pey na se kala. Apanty khou ni, apui apu rui na, tu tuang puipu tuang na, sw ai lung bam tuang khat ni, ai lung bam katu, ai pian. Sa zian ni. Ravguangc tuang taanv, taanv sa, taanv bammei tuang, kaikhunc tuang kathay, tuang ta. Maansei khat ta kalatmei samei paap tu e. Tiki Bumaengh panty khou nang mei Ravguangc tuang taanv taanc hei, Christian sw siang hei, Bible latkaeng thei hei lat saping kum tuang e. Zianmei lat saping bam kazaeng khou Bible latkaeng sa pi. Bumaengh tabui cham sa. Nang mei Ravguangc tuang taanv taanc siang hei Bible thei the, nang kau the, kau the, kau the, mbaanv tuang de, sa bumaengh sa. Ravguangc tuang lat khou taanc siang the, sw siang the, niam the, niam the, niam the, kei ta Ravguangc bumaengh rui guangmei tuang the sa. Nang anei Christian sw ta sa. Anei pu swna tingkum tingkum khou, nang tuang tingkum upgrade sw khou, nang tuang Christian panty ta upgrade swna, kai khe kai khe kum khou, mei kumna lungmei tu nang tuang panty tabui mari kum sa. Sa khe. Kasi kalai mei zin na kan sw kan thau swna, kamei dui gay bam ta tuang sa. Kamei rui talou tuang thay e. Zian. Maansei panty khou tumui na kandih kazum tei, kazum zimei mei nang kha sa. Nang rui talou tuang thay, nang tuang sa. Proof. Kum zaeng aniu Christian sw bam khou, nsei, ringmei tuang panty sw bam khou, Ravguangc guang khou sw ai sa. Kum zaeng nsei hei, Bible sa. Nang tuang thakmei tei mit bam de, sw mit na ni tuang dai. Ringhpouc rui guangmei sa, aniu khang ringhmei tiilou guang tuang de, sa. Bible rui tuang e. Kum sa nang anei tuang panty hei ringh khang sa, phuamlingmei syan ting mana. Titu tizanna, taanv taanvna, kaganv ti mana, hapta khat ma bam khou, nang khang e, khang e, de ning khou, zian de. Maansei khat khat nai, nang rana khat tei sa tau, nang rana khang sw sw tau. Nzai sa sw mana, nang rana, nang rana, nang rana, zian na thei sa tau. Nang lam sa sa tau. Tingkauh khang tuang swan tabui nai ni mo. Kandih bai thei kaba sa ni tuang pri ra ni mo. Akai na sa ni tuang thading alam tuang sa ni mo. Nang rana, nang rana lam sa kai tha tau. Nang la sa tu ping. Nang panty khou. Zai niu sak mak khe, nang khat lam sak nang anei tuang khe. Lung pi zai thei mei Christian nang anei sw tuang e. Chai zian ni e. Aniu panty hei kathan tuang panty tuang puan than khou. Karapei guangmei puan than khou. Karapou guangmei puan than khou. Evangelist sa bammei ai ni puan than khou. Puan thanmei sa, Ravguangc bumaengh mei la. Ei na mak e, aniu tuang panty khou. Ravguangc tuang siamruai swna Ravguangc tuang taanv taanvmei hei bam si e. Sei hei, pri le tuang mari makmei la de. Hamei ni thim le ni mari makmei. Tiki aniu tuang area sw zaeng gay, hamei de aniu tuang jati sw zaeng gay, hamei de Ravguangc tuang kaipat akhat thu zaeng gay. Ai mei tuang phuamlingmei, phuamlingmei tuang taanvloumei tuang, kabam kabam khou ai sa tuang. Ravguangc tuang gift akhat nai lana. Gift ti the, nang tuang gift nang nang tuang. Nang tuang gift nang nang sa, nang Ravguangc tuang kaipat gift mei e. Nang tuang gift nang nang, tabui tabui tuang se. Pastor, phuamling khou nang ni nai, Bible khou nang ni nai. Bible la keng sa, nang ning ning kalumna predict sw, Ravguangc rui guang tuang the. Acts chapter 16, 16, 17, mi gay pa kai khou. Kaipat bam nai. Kum pi zaeng sei aniu phuamling nai bam nai. Ravguangc tuang gift nai bam nai. Phuamling ni tigan khou, phuamling tuang kaipouc nunc guay bam bam si khou sa ai nang kariak khou tuang nai. Sei pressure khou ni ai sa. Pressure khou ta bam khou, rav kalam lu sring tuang sw ta bam khou, sa sw khou, pastor bam bam khou, society bam bam khou, kaning swna kaipat lan bam. Mei guay tei syan tan e. Mei guay tei mei pa mei pi sam thei de. Ki Ravguangc tuang amu de. Kum pi zaeng sei hei, mei nunc guay na phuamling tei zay na, aniu tuang kaikhunc, aniu tuang phuamling, aniu tuang society, aniu jati ganv khou e. Kum pi zaeng guay, mei nunc guay tei nai bammei tuang kaipat tei tuang taanc suilou o, taanc suilou o. Rav kalam na, bat nai, tuat nai sa na predict sw o. Bible khou, kasi Bible khou. Ai mei la kei, ai kasi la. Nam zat sa, jati kai khou. Ai bam khou nai khou sa. Kum sa. Za, imung imung sa na, council khou ta, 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 ta. Maringmei le wa di lai de. Akhou sa bam pastor. Ai sa la. Pastor, maringmei lai wa na bu ra, Ishwar ki lai wa na bu ra. Ai, aingondadi Ishwar ki lai wa na bu. Ishwar ki lai wa, maringmei lai wa, yung na ta, tingna da ai hei ni tha. Ishwar ki thawai hei ni na ta, ai hei ni tha. Ai ni sa. 2021. Ai counseling sw gut ganv khou, dui thay ra pou sw pa. Ai ni ra pou sa, pou, rey dau tuang phey ram, run na phey phey than pu khou, ai example sa, mei tu pou pou ta. Pou le nang pou pou. Nang nung pou tei ai ni sa sa tu ganv ai ni ting ai han pou tei ai sa. Ravguangc bumaengh sa tu na kan ai ni khou sa nung sa kum tei. Mei kum kum kana, kum ta nai zau pei ram pou ai sa. Gay de. Nang ni na, aniu pupouc ganv khou sinsw bam khou duai de nang thay. Nang tuang duai sa khou test sw. Ai tu lou zau khou, ai sa. Sa kang khou pray ni, nang khou pray ni, nang sa ni, tang ni, tu chek ni, tan zau, aza zau chui, pau ai ni, nang tan zau, ai sa. Kading khou mei, sw, zimang ai test. Sam kathumh ti pan zau, Sam kathumh khung khang ni tuang Bible reference ni. Ai khung sw den ni. Huayney na Ravguangc Bumaengh tu bi sa. Nthuan hei tingthang pana, lou khwan hei Ravguangc Bumaengh khung khang khou ta, nimei kahak khou de. 2021 tuang Good Friday, Mrs. Luai na dungc kai ra, na tu pan pastor ai kai khou. Rakai piang pri luai na dungc kai ra kale. Za, nga thana than lu si the. Ai praise Lord. Kamei the ai praise Lord. Ravguangc Bumaengh mei nang ta hang tan sw tu ta, ai khun thang khou mei nang mei kak ta hou mei sa, ami kak ai hou. Genuine. Kum pu zaeng rui, Ravguangc tuang siam rui, Ravguangc tuang kum ta. Christian samei ha, Jisu Khrista tuang Bumaengh na khou bammei ta, ravsic tu ba kai tu nai sa khou. Kumna ravnimei nunc khang Christian tuang panty, Christian mei khang samei, duai goodness samei, Bible reference kat si mak e, genuine. Tat bammei Bible zauc khou. Duai thaymei nganvna guang kai rana mak kane hi kan the ta. Guang tuang ningtingmei samei thau chau. Guang tuang ningtingmei thau chau Bible pa lam de khou. Duai rang thaymei nunc mei pa mei hi sa mak kane. Genuine. Kumna aniu Christian tuang panty khou hei, nsai e ringcthang sa Amos khou sa kan the si. Nangniw ringcni ta ringhpouc guang thau. Kumna nangniw ringcni the. Aniu Ravguangc na swna, Jisu Khrista tuang maansei swna, aniu ping bam tuang. Ravguangc tuang na sw. Zai aniu sa ta bam e. Ai zau tu kai kai aniu ni bam khang e. 2000 ai tu kum ruhna charuk ruhna pungu sw bam e, lan sw sw bam e. Ai tu kum pungu charuk na the, ai na na na. Sukmei padikna, kalam kalam ai ta e. Kazaeng khou, lam nian lou, bumaengh thing zam tei. Mei tuang zam tei, mei tuang rin tei ai kum ta e, alungning tangmei sam tei ai ta lay lou, kazam tei ai lou. Kazaeng khou Jisu mak khe sa, Ravguangc mak khe sa. Tingkum khat doctor, ravzat, tingkum khat ti zauc. Tingkum khat rui mei bak mei mi sa kati ta. Tingkum khat rui na rav kalumei healing, rav kalumei sa kati bak. Tingkum thum ti bak. Kazaeng khou Jisu mak khe sa le. Mei khat thukmei na tingkum kathumh, tingkum khat khat zauc bam khou katuang layna samei ning da ngam hei mei khat sa. Sa ni nimei, di ni nimei din na, rav kalum guay ni di ni nimei kaning ning sw din se, alam hei. Tingkum kathumh bam na Ravguangc mei tu sa. Jisu Khrista mak e sa mei kani khou thau na tigay bam cho. Mei khat khat si kalam sa mak kani, sa ngam mak khe. Ravguangc mei khat khat sa. Ravguangc mei sa, sa ni hei. Kagu luang lam hei ni hei. Kapu lau. Lungdai ni sa hei lou ni na hei ta lou. Mei ringpuat mei. Ntumei kagu luang mi ngam. Tau class 8, 9 khou tu thei ni kana khou. Round 10 na lu khou. Nai sa khou. Kana swmei ai bai. zian. Sa kei zauc khou. Sa kei na aniu tuang panty lungc na. Nang tuang panty guang tang na guang pan the. Sei hei Jisu sa guang khou. Nang lungcsi bam bo, nang naw bam bo, nang lung kuam si bam bo, nang saram bam bo, nang kahaw bam bo. Nang tuang suanmei tuang nang kheng ngam makmei guay tei sei Ravguangc khou guang tho. Kummei na sei thalou ni. Nang tuang bam pun kai bam tei Ravguangc khou khuay ganv nang riak bau bam ni tuang kai tuang e. Mi bam tuang thaumei swmei tuang kai nang khang ring Ravguangc na tiigan ni e, na sei Ravguangc ni tuang. Sei jen ni. Aniu tuang lungning kakhat siam na sei na Ravguangc khou guang khou sa kai sa ni e. Sei kum twna Psalm tuang 138 khou sa tuang e. Kamei rui kamei nzianmei nunc guay tuang bangc khou tei na gulou the sa. Nzai ramei nunc guay rui na, ai suaihiam tuang sw kai bam ni, nangniw tuang suanmei tuang bangc guay khou, Ravguangc rui thei han kei tuang guay khou, Ravguangc sa khou e. Kumna sei Gospel John 8:7 sa e, Jisu rui na, ai hei mbaanv mak the, thow ni kei lung na lay bammei ta, kakhou ringcsuang tuang gay gay the, kamei zingmei na sw tuang the, sa. Nang Ravguangc tuang ganv, Ravguangc tuang ganvmei ling tuang na khou laalou e, nang tabui nai si zingmei na sw tuang the, Bible rui tu the. Kummei ta sei ni ganvmei na sw tha. Phungling rui na kei ram, ni sa tuang the. Phungling rui ningmei khou nang tang khou tei, Ravguangc rui na ningmei khou nang tang e. Kapui kapu rui ningmei khou tang pui na ta hei, Ravguangc rui ningmei khou tang e. Kapui kapu rui na kakai khou tu bam bam, kakai khou tu khat sw tam bam. Lam lam za le, Ravguangc thuanc ku e. Akhang ni mi tiilou na, Ravguangc suaihiam na bam sa, kamang hei tei Ravguangc suaihiam. Mi rui howmei Ravguangc, mi rui howmei puipu, mi rui howmei tuang church leader, mei tuang phungning tuang kaipouc nunc guay tuang, Ravguangc guay tuang suaihiam lana, tingkauh tuang mi rui howmei tuang Ravguangc tuang suaihiam. Tabui nai sila tuang tuang the. Kazaeng tuang nang kai tei, nang tuang phungning nang tuang chau the. Kumna Ravguangc la tau ni. Tak tei tak tei. Ravguangc tuang suaihiam na, aniu aman na tuang khou the. Mi rui howmei Ravguangc, aniu puipu, khuchai, piu sui tu e. Luang pu thai tu e. Phungning leader pu sui tu e. Mei tuang kaikhunc tei, society ni dai thau e, nang kai kaikhunc ni dai thau e. Mbaanv ni nungai ni, hakchang ni nungai ni. Ram kaguay ni nungai thau. Mei pi mei la sa tu e. Sei jen ni. Sei aniu rui ni na na lung bam tabui sw sa. Apui apu lungsuailou e. Apui apu lungsuailou e, nang nai lungsuailou ta. Tat kamei tuang ganv khou. Aniu pupouc nunc ganv sw bam thau tuang nunc ni thay. Aniu revive ganv khou sa e. Mei tuang revive sw bammei ganv khou, Ravguangc latkaeng, aniu na mak khou ni na ni khou. Aniu na hei mak e. Taimei tuang sa nunc rui, taimei nunc rui Bible rui na, ganv na dinclou bam khwan e. Sa sw rui na kaikhunc revive bam khwan e. Taw thu sa sw rui na kaikhunc revive bam khwan e. Nang kai ni kaikhunc revive bam khwan e. Pastor la ni la khou, deacon la ni la khou, la si tang. Nang kai ni kaikhunc revive bam khwan e. Sa sw lan khou. Pastor la si khou ni ganv ta ni, deacon la si khou ni ganv ta ni. Pastor deacon na tham nong na, akram sa revive la nung de, atuang kumna de, kumna de, kumna de, kumna de, kumna de. Nang kai ni kaikhunc revive sa ni tuang ta lu sw na kha la bam ta mai, revive sa sa ni de nung nai, hei tu kapuang de, kapuang, kathai revive tuang sa, Bible, Bible, Ravguangc latkaeng kathai ni de, Ravguangc latkaeng pau ni de. Zian ni pa le, revive tuang thai thai ni de. Lu sw na praise pa hallelujah ta tu ri bam de. Mei tu kapuang de. Bumaengh lam lam nai a bam ta de. Kumna sei mei khou kathui khou. Khuak nai lou o. Khuak puna lu sw lou o. Bible revive sw lou tho. Bible revive swmei sa nang bumaengh lam thaymei tu Old Testament tei pa kiu, Matthew tei pa kiu. Matthew hei bu khat kan lung de, tingmik pum na kai worship sw the. Matthew page sw sa na de, zeng sa tu pa loi pi de. Mark page sw sa na de, zeng sw pa loi pi de. Luke 24 page de, zeng sw pa loi pi de. Zeng ni de. 28 page kanai pi Acts, la diu ta na 28 page. Matthew, Revelation 22. Hei lam de, hei lian. Bible guay di du di du. Kumna di sei ni Bible sw tu. New Testament lam na si nang. lungning cham. Pu khat swna, gaymei khat swna, kanow ta bam sw kalumloumei pu nunc pey sw e, ramei nunc e, suai the, nang regret sw. Kumna pu khat swna nang now tu, Bible pa na nang na bam sw na nang pu suammei, kakhan kei sa tu. Nang now khang nang pu khat swna matik sa de, nang sa. Nang na khang, nang na pu sw nang matik sa de, matik sa de. Nang pu sw matik sa de. Zen. Kummei ta sei Bible pa na anei now ta bam sw kalum thau khou, anei now ta bam sw kalum thau khou, anei lin khou sw lou khou, zen. Kum ta mak pi zaeng, mi kumna revive sw mak the, aram thei han the tuang e, aram revive sw zam ta the, na khuay ta the tuang e, kummei sw mak the. Bible revive sw aniu thau mak e. Kaluan thau mak e, mit kei e tuang e, kummei sw mak. Kum ta ringh tuang panty khang sa e, kana thau, nang pum bam thau, nang tuang bumaeng bam thau. Kummei ta sei hei, aniu lungning bam, ning bam. Kummei ta sei process lou na thangc na ni luai kan the. Luai bi ganv khou. Last point, ai kala, last second. Dinglou, ding dung dung swna ni. Last, mei tuang point khou ai sa ni tu sa ni sa. Nsei hei, 16 khou rui na 22. 16, 15, 16 tuang, 17, so, 16 ra lou ni process khou ni. 17 tuang lou khwan khou rui na, nang tuang panty pat kamei, ramei nunc panty, lungtang lou kamei. 16, 17 ta, ram lou, ram lou ni ni. Gan ta ni sa ni. Tat tang kamei tuang, lungtang lou kamei tuang history hei, thow rui kathai tu cho. Seitaan rui kathai tu sa ni lou. Kum kana Seitaan rui thei kathai tuang. Nang thei tuang panty, nang lungc guangmei paap tuang lam, lungc maloumei tuang lam, zauczangloumei tuang lam, amaloumei tuang lam, kaihoumei tuang lam, bam ta Ravguangc rui kuaklou tang nang thei panty tu Ravguangc rui kathai e. Tiki nang thei panty, nang tuang lungtang nang tuang history kathai, nang Seitaan rui kathai e, sa tuang lungtang nang tuang paap. Nang tuang tan lou na. Nang ten ta kisi tan bo. Nang twna twna sasi bo. Nang suan sa tan bo. Nang rai tan bo. Nang khei tan bo. Nang rui na kahaw tu puat ta tipun khang sa. Lungtang lou kamei tuang history hei Seitaan rui kathai e. Zen e. Aniu ta tipun sw bammei tuang tikis a hei e. Mei ta Christian ni kathui di thaylou kummei e. Zai process na sw thaylou ai pei sw bam tu sa. Ravsic tuang pha ai nang di ke sa nang la clear thaylou kummei. Paap ta kalan di bam thaylou kummei. Chai kummei, Ravguangc sa kummei ni. Mei ai Ravguangc sa kummei, kummei sa kum la ai sa kummei. Kummei sei tuang panty ta kuaklou na Ravguangc rui sw thaylou twna kla, Psalm 60 tuang 8 sa kan ni. Kamei rui kamei Israel nunc guay tuang paap rui gulou lou ni the. Aram rui swn guay rui kuaklou na kamei rui gulou lou ni the. Gulou ta ni khou Ravguangc rui na tabui tuang sak khou ni tuang panty. Nang hu tuang panty lam sak the. Nang lungcsi tuang pu khalou tuang tha. Nang kai kai nang ni tuang na bam pu khalou tuang tha. Mi rui kuak ri phungc bam tu nang phungc khalou tuang tha. Mi rui pou mei nang zay khalou tuang tha. Nang ni ta bam tuang guay, Ravguangc swan tu na, nang tuang lam tei di thau the. Nang tuang paap guay khou Ravguangc maansei sw tu tho. Nkham pui nunc khou, nang thei kei pui nunc khou, paradise khou guang na, nang zaeng sw pui nunc khou, hamei Ravguangc tuang ringcthau pui nunc khou, nang tuang panty khou tii puni, mi tuang swan. Kummei di sei, nang anei nang sei ta sw. Katin na sin gay kan talou tuang sui da. Gamla ni mei sei, nang ring bam nang mak ni kumna nang gamla ni sa. Nang anei tin na sin talou tuang swan tei gamla khou. Ravsa kan tuang panty khou. Aniu Bible kahilou bam e, evangelist sa bam e, pastor sa bam e, kum bam e, kummei ta lwmlou bam khou. Nang ni lwmlou bam e. Sa bammei ha, ai ni khat khang e. Evangelist sa bam, sa bam thuk ni, pastor sa bam, sa bam thuk ni, ai ni tuang pan. Ai Ravguangc, ai ni tuang tu. Thei ni na thuk khou, ai tuang pan. Theimei lam ti bam khou e. Mei kuang lam ti kei bam khou e. Tingkauh lam bai lam ti bam khou e. Sei zen ni e. Mei guay tuang rui sei hei, nang rui tu lana zang lana nang tuang panty khou kalai khou ngam mak kummei, maansei nai bam khwan e tho. Philippi padeih tuang 13 ta zauc khou. Philippi padeih tuang 13 khou samei ha, tabui sa cho. Paul rui na sa twmei tuang lak e. Paul rui na saloumei samei ha. Khrista rui akhou tiiloumei pumtan paan rui, ai ravguay ngam the, sa Paul rui. Khrista rui na, nang anei kha, Khristian maansei guay kha, Jisu Khrista ta lwmloumei kathuic khang hei, ramh kaguayna ta ngam kha, nang anei pumtan tiilou tang tu e. Ravsic tini, lungcsimei tini, nawmei tini, ramh kaguay kha, ryanra kaguay. Nang rui na, rui ngam, Ravguangc meic guayna pumtan tiilou tang the sa. Rui ngam ngam khou Paul rui na kau. Kumna sa tuang process hei, ai Khrista rui tiiloumei pumtan paan rui, ai kaguay ta ai rui ngam the. Aniu tuang sakhi, 2027 kum thu, sakhi kai ta tina aniu lung khou swmei sa e. Zay na kai kum ngammei khou, lu swan na e. Nang rui na tawmei tuang sakhi ni nang tiilou tuang the. Sa zian ni na. Ai na Tamenglong Gospel khou process swmei kum hei, sakhi timei ganv sai ti tang e, lu swanmei ganv suk ta tang e. Meic pang lou katuang panty khou kat sina lu ni swan kummei, katuang panty khou thau tik zak kummei pui dinglou e. Kamei Railuangmei Catholic e, sa, mi kaloumei e, sa. Pastor na dilou khang sa tei ni mung, dilou mei kanei ni mung mei na mung tuang. Maansei katmei sa tu ngam khe sa. Meic kai ta dulou. Ai ganv kamei ta kat sa. Kakhou nai bam tuang lei na lam guay, bumaengh kai lam guay ai sa kei tuang. Nang niw tingzin pa si the, bumaengh sa de, ai bam sa kum tu the. Katuang mei na lam guay sa kei guay ni suk ngam the. Tau si kei the, sa kei si kei the. Kamei ai dilou kan the, tuang panty khang Jisu Khrista sa tu dam zui the, ta ta sa. Ai Ravguangc khou de, ai sa. Kalam guay sa kei kan the. Ravguangc kum pi sa kei sa kamei luang lou de. Ai khou Ravguangc the sa si. Ai khou Ravguangc the. Ti katuang panty khou kalai. Lu swanmei bam swan si liang the. Sakhi ti bam ti si liang the. Ai, hei kum tei ni dam lou. Katuang panty, thei han bam tuang, thei han bam. Katuang panty mpeyna neih lan bam tuang e. Pastor di kan ni sa. Sa zian ni guay, aniu process sa. Nang anei khang Ravguangc Bumaengh Nthanmei tuang kanei alou khwan de. Mei tuang thaymei nunc, Ravguangc lam thaymei nunc, nang Christian tuang panty mei sw chin ni ta. Nang anei sw chin ni ta. Anei lwm bammei the. Sa, tabui tabui bam se, aniu tuang panty ta Ravguangc khou ding tik ta, lwm bam khou sa kai the. Kaganv lagei, maansei tuang panty sagei lam, gan ta, mei sa kai the, sagei lam the. Ganv nai bam de, aniu taran khat ni lam kum the, ning e taran khat lam ganmei na, nang khat tu, suk tu kuri, ning khat tu bam e, za kham nai, luai kei ni. Saturday nai luai tu Sunday tuang devotion luai la, nai ta tu tu bam e. Anei repeat, repeat dam. Aram tu nai tu pi pa dam tu ministry nai. 22 May, tingzin na sini kaikhunc ta lana, tangna anu si tu gang thun ta pa, nai. Aram rui zian ni ta te, aram rui patlou tu pai, nai rui ram si. Aram rui lou tu kaikhunc ta nai tu ma, nai ra group si ni ta te ta ko, ni ngam e, nai. Ti aram rui ta lou tu nai ni the ni ta, ko tia pa ta. Tau tiak padanmei ho, tau tiak kaguay mak le kum thau pang padan si. Date 9 rui kai lam mak ni. Ni lu bu khat lian de ta pang ha, tingsaeng lam the, namei ho, zaeng khat si. Anei ta kum khat lung lung tau, anei ta phiat kum ni. Anei lung mak ra lung ni le, ri tuang the. Suai tuang nai ko, tiki pat lung, mei nai pat lung. Pat lung ni bam ti de, ti guay ko.